De Josy Stoffel war e Lëtzebuerger Turner an huet esouguer bei Olympiade matgemaach. De Kiko an d'Tammy hu sech mat him getraff. An enger Zäit, wou déi meescht sech warscheinlech méi fir de Fussball interesséiert hunn, wéi kënnt dat, datt Där dem Trend net nogaange sidd an Äech fir Turnen entscheet hutt? Oh, ech denken, dat war e wéineg Traditioun. Mäi Papp huet an deene Joren, jee, ëm 1900 huet dee scho geturnt. Deen Turnveräi besteet net méi, dee war, dat war zu Äischen. An du natierlech, wéi si, wéi dat an d'Schaffe gaang ass, do huet dat opgehalen, ne. A mär sinn op d'Welt komm, mir waren 5 Geschwëster, jee e Meedchen a 4 Bouwen, a mir hunn scho mat 3, 4 Joer mussen an den Turnveräi goen. En huet ëmmer gesot, du brauchs der nit vun engem aner d'Been duerchrennen ze loossen, géi dohin, dat ass en nobele Sport. A wéi sidd Dir zum Turne komm? Ech weess dat emol net méi, well ech et gär gemeet hunn. Ech wollt ëmmer turne goen a meng Mamm, déi wollt ni. Bis op eemol, du war se awer du, du hat se sech dunn erkritt. War et net fir méi no un deene flotten Turneren ze sinn? Emol net, emol net, nee, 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 nee. Ech hunn ebe gär geturnt ëmmer. An si huet ëmmer gesot, Wat, dat do gëtt näischt, du kënns nach mam Kapp ënnert dem Aarm heem. Bleif du heiheem. Ech sot, Nee, ech bleiwen net heiheem. Jo, wéi gesot, op eemol, du konnt ech awer goen. An du sinn ech och gaangen. Wann där mat der Nationalekipp ënnerwee waart, war där den Dag vun de Wettkämpf ëmmer stackseriö um 8 am Bett, oder? Oi, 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 oi. Wann Der Iech zu enger Saach verschriwwen huet, dann hutt Der dat och seriö esou gefouert. A bei den Turner, dat war eng komesch Rass, mer sinn eng komesch Rass gewiescht ëmmer, mer hunn et seriö geholl, jiddwereen Eenzelen. Do ass et nit nach owes erausgaang oder hei oder do, et ass nit gedronk ginn. An Dir hutt Iech wierklech do op dee Match virbereet. An do war et nit fir owes eraus ze goen. Wéi ass et mam Doping? Ah do, déi Zäit ass dat nach nit ginn. Déi Zäit ass dat nach nit ginn. Mä op eemol ass eng Kéier, dach ech kënn Iech dat, Dir frot mech dat esou, du ass déi Oh, där kommt och nach drun, ne? Also. Déi Zäit, do ass dee klengen Drauwenzocker erausgaangen, da waren esou kleng Tabletten, Sot ee, Mä Jong, wann s de déi ëss, ëss mol, jo, dat hëlleft der, dat hëlleft, du gëss méi staark. Oh, sot ech, ech weess, wéi ech staark ginn, wann ech genuch trainéieren, da ginn ech staark vum selwen, ech brauch dat do nit. Ech hunn déi awer probéiert, ne? An du mol 3 Stécker geholl, a Mamm, an wéi mir um Match waren, ech hunn op der eng hunn ech gedréckt a gedréckt a gedréckt a gedréckt, ech hunn geduet, ma sou steif wars du dach nach ni an de Muskelen. An dat war héchstwahrscheinlech, an ech hunn et och esou ugeholl, an ech hunn och ni méi Drauwenzocker geholl, dat war duerch deen Drauwenzocker. Gëtt een als Lëtzebuerger dann op esou Olympesch Spiller och benodeelegt, esou a punkto Restauratioun oder Catering an? Wat do Organisatioun, wou der, also fir do Restauratioun oder esou, nee, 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 do war ee wéi deen aner. Du huet och geschlof ee wéi deen aner, der hat déi selwecht Ënnerkonft ee wéi deen aner. An nee, dat do, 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 do ass keng Differenz ginn. Nee, nee, nee. Wee war dann dee gréisste Star, wou Der kennegeléiert hutt, op Olympesch Spiller oder op aner? Oh la la, oh la la, do huet een se alleguer kennegeléiert am Fong geholl. De Schwëmmer, de Spitz, ne, war de Spitz? Spitz, siwe, siwe, siwe Goldmedailen, jo. A ween nach? Du has och nach do esou e Kolleg do kennegeléiert. Ziel och elo net alles. Nö, ma nee, dat war jo sportlech Evenementer, dat, wann een dat esou nennt, ne? Wat fir een dass de mengs. Jo. Nee, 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 wéi gesot, wa mer Zäit haten, wa mer Zäit haten an nit grad Training haten, mir hunn all Dag jo trainéiert, entweder mueres oder mëttes, mir hunn alt musse mueres, deemno wéi dat gefall ass, bass du um 5 Auer opgestan, fir um hallwer 6 dann do ze sinn, du has ganz genau deng zwou, dräi Stonnen. An da sinn rëm aner komm. Wee war dann dee flottste Sportler wou der kennegeléiert hutt? Oh, do waren der vill. Jo. Do war net nëmmen een. Misst mer eng eege Sendung maachen, nëmme fir déi schéinst Sportler ze. Mamm, oh Mamm, oh Mamm, déi kann ech mol net alleguerten opzielen. Waren lauter flotter an lauter léif a sympathescher. Wéi sidd där da mam Drock ëmgaangen? Well et weess een awer, hei, wann ech elo net gutt turnen, da sinn ech net op enger Olympiad dobäi, wat jo awer d'Zil ass vun all Sportler. Wéi sidd der, wéi sidd der mam Drock ëmgaangen? Gesitt Der, dat do hat ech ëmmer eng, eng ganz aner Meenung. Ech hu mech un eng Saach eruginn a wann ech dat bis fäerdeg trainéiert hat, dann hunn ech gesot, hei, ech kënn dat do. An da war ech menger Saach och ëmmer sécher. An dat ass, wat meng grouss Stäerkt international ëmmer war, ech hunn ni op engem groussen Evenement gefeelt. Ni. A wann der da bis eng Kéier do dra waart an dat gebass hat, dann huet der net méi lass gelooss. Konnt där da beim Josy Barthel sengem Goldlaf dobäi sinn? Leider, leider. Dat war zu Helsinki an ech war och do. An déi Zäit war mer ganz kuerz gehalen, och vum Comité Olympique. Do si mer dohi komm, da waars zwéin, dräi Deeg do, dann hues zwéin Deeg geturnt an da bass de erëmkomm. An de Josy Barthel, deen ass dee Moment, ass dee mëttes ass op den Terrain gaang a mir sinn allen zwee aus dem olympeschen Duerf erausgaang, ech an de Bus fir erëm heem ze fueren an hien op de Stadion. Also mir hunn e guer nit gesinn. An ech kréien ëmmer gesot vun der Famill, jo fréier op de Parfester, ech weess net, ech si lo vun Esch, héieren ech ëmmer Parfester bei der Hei bei der Paterschoul, do hunn ech och geturnt an oft, all Joer. Maja, an hautdesdaags gesäit een awer keng Turner méi do. Wéi, wéi kënnt dat, dass, dass de Sport net méi esou aktiv ass? Zum Beispill, du hutt elo vun deene Parfester elo vun Esch do gesot, Bei der, bei der Paterkierch, ne, déi, déi, mhm. Da si mer alt do, dann hu mer dann do Buedem geturnt oder jee wéineg Schau gemeet, 3, 4 esou artistesch Nummeren an dat huet jo ëmmer gefall. Dir schwätzt haut nach dervu, gesitt Der. Jo, et feelt wierkelech dorunner. Wat gitt Där jonke Sportler mat op de Wee? Uiuiui, wat op de Sportler mat op de Wee? Ma eis Sportler oder déi Jonk, loosse mer soen déi jonk Kanner, loosse mer do ufänken, déi kréie jo elo esou vill gebueden. Si kréien an der Schoul gebueden, si kréien esou vill Trainer, sief et, sief et an all Sportaart, an do sinn och ganz gutt Trainer. An ech kënn nëmme mat de Wee ginn, mat op de Wee ginn, den Eltere mat op de Wee ginn, déi Stonnen, déi se an der, am Sport sinn a wou se do trainéieren, déi sinn nit verluer, déi, déi, déi präge se fir hiert ganzt Liewen. Gitt se dohin, et gëtt Männer oder anstänneg Meedercher doraus. Do ass jo näischt méi ze soen. Nee, et ass jo awer am Fong geholl näischt méi ze soen, jo. Nach besser si maache Sport, wéi wann si iergendwéi hasche ginn.